has been so emotional for me to be seeing people simply passing on, because I initially was not in the health sector. So it was my first encounter working with MSF to be nursing people, only that they cannot get better. That was also a challenge to me, that they cannot be cured. But seeing someone whom we were expecting to be deteriorating, recovering, and at last getting surgery, it was a success story. We are on our way to Chileka, which is the rural part of Blantyre, to see Elida Hoa, who was once a cervical cancer patient. Ndiyebe mmene anandipeza ndi matenda amene wawabe nkhawabe inandipeza kuti koma matenda amene wakuti ngovuta mankhwala komabe mato mtima obe umandipeza kuti zo izizi zimachitika be palibe chinthu chosatheka ndithangatika ndechikana nathamangira ku chipatala. Ineyo ntayamba kulandira mankhwala awo ndimalandira koma kumapetoko nde kunaoneka ngati zinthu zinandisongonekera, zinthu sizinali bwino. Nafika ototi chitetezo nthupi chinatheratu kutheratu ototi sizinali so bwino mpaka na kupita kuchipatala kwalipitani kunyumba koma ndipita kunyumba bwanji ndi munthu ndikulephera ndikuyenda komwe ndikutami. Ndiye kuyamba kundipasa mankhwala namba sopano kulimba sopano kumanyamuka kumazungulira zungulira ndithu chifukwa cha mankhwala amene amandipasa iwo. Ndiye atandiona kuti thupi langa sopano linayamba kulimba ano ndiye ananena kuti mubwere kuje ku ofesi kwathu mukayezese akakuyezeni akakuoneni kuti kodi zili bwanji. Ndiye nditapita ku ofesi kuja ndi mmene amandifotokozera kuti inuyo tungofunika mupite ku operation. Can I just mean on this off? Oh. Yeah. Ndithu. It's nice to see that she's in such a good shape. Ineyo matenda ndikudwala inewa sindibisira munthu chifukwa ndimachita kumawuza anthu chiyambire changa kudwala nawuza anthu ifake pali anthu ena amabisa kuti wapezeka ndi kansa koma ine anthu akamabwera kumandiona ndimawuza kuti ndikudwala matenda andipeza nawo ndi chani kansa ya khomo la chiberekero. Ndiye bene ndimawuza anzangawo kuti azimayi koma kuyezesa ndikwabwino. To answer to the question if it's realistic, feasible to do cervical cancer diagnosis and treatment in low development countries, I would say everything is impossible until it's done. What we know, what cannot be changed, is the fast-growing burden. Already today, every 2 minutes worldwide, a woman dies of cervical cancer, and the trend is only increasing. Cervical cancer screening should not be a one-off thing. It should be adopted as a behavior. That's why there is need to promote healthy awareness talks, so that women should now embrace cervical cancer screening just the way people have embraced HIV testing. It should be a habit, not a once-off thing. Ndikuona choncho kuti ndikanapezana ndi anthu au ndifotokozera mwachangu nkhani imeneyi sibwenzi zitafika pamenepo muno kuma zili zochepa, koma chifukwa chonena kuti zinafika pamenepa chifukwa chonena kuti sindikazindikira panalibenso wondiuzayi. Apa ineyo ndikutengawo nomauza azinzanga kumawafalitsa kumawuza ndithu kuti azimayi tiyeni kuchipatala mudzikezetsa khasa la khomo la chiberekero kwathu konkupansika panabwera chipatala ndinatha benso kuwatani kumawuza ndithu nagwira chimayi kufuni chija kumalangiza azinzanga. Komano malingaliro anga ndi moyo wanga, ndikakafika ku nyumba ndoti thupi langa likakhala bwino, ndikapitirizanso kugwira ntchito zanga zam'mamita zimene ndimapanga, komanso kusamalira tiana tanga tating'onoto kutinso tikule ndi moyo wathanzi bwinobwino, komanso kulimbikira kupemphera Chauta. Ayi, ndikuona kuti panopa zili bwino kusiyana ndi poyamba. Ndiye mototi zikutakhala kotheka kupeza kachithangato, ndiye kuti mwina mtima wanga uli wototi ndibwerere mmene ndimapangira kale, kulimalima, kuyendayenda, kuchita izi ndi izi. Ineyo napanga mistake ulendo ina, ndinamva kuti anthu akuyezesa. Mwina ndikanakayezesa, vuto limene silikanatani, silikanakula. Nde ine matenda amene andipeza ine ndi matenda ndi a khansa ya khomo la chiberekero. Nanenso kupanda kuthamangira ku chipatala, mmaona nokha, bwezi kulibe. Sindinabise kanthu iya.